Pamiarsa, Desa Tiga ring Kecamatan Susut ngwentuk relawan donor darah. Wenten 53 krama saking Desa Inucap sane sampun kapikukuhang dados relawan donor darah sukarela. Perbekel Desa Tiga Putu Merta Utama pinaka pelindung relawan donor darah ring Desa Tiga maosang, pawentukan relawan donor darah puniki sangkaning akeh krama ipun dangan ngarepin pikobet antuk ngruruh pendonor. Ring sajeroning ngwantu tur ngirangin tetegenan krama sane muatang darah, paiketan dane raris maprakanti sareng klian, bendesa miwah tokoh masyarakat ring Desa Tiga. Selanturnyane kawentuk relawan donor darah. Pawentukan Inucap pinaka panglantur saking sosialisasi sane sadurungnyane kamargiang olih PMI Kabupaten Bangli ring Desa Inucap. Merta Utama ngwedarang ring pangawit pamarginnyane wenten 53 krama saking sia banjar ring Desa Tiga sane ngajantenang angga dados relawan donor darah. Raris ipun kakukuhang dados relawan donor darah olih Ketua PMI Kabupaten Bangli sane taler pinaka Wakil Bupati Bangli I Wayan Diar. Kaaptiang malarapan pawentukan relawan donor darah sukarela ring Desa Tiga puniki, ring galah pungkuran nenten kapanggih malih krama sane nampenin pikobet antuk ngruruh pendonor darah. Merta Utama ngawewehin, pet prade wenten krama sane muatang darah, paiketan dane raris nguningayang klian adat antuk selanturnyane nglanturang majeng para relawan sane sayaga donor darah. Lianan punika, Wakil Bupati Bangli Wayan Diar pinaka Ketua PMI Kabupaten Bangli ngaptiang malarapan kawentenan relawan donor darah sukarela ring Desa Tiga, prasida kadadosang inspirasi utawi pratiwimba miwah motivasi majeng desa lianan antuk sinarengan ngwantu krama. Kabaosang taler, salami puniki PMI Bangli durung prasida negepin pabuat darah majeng krama sane muatang. Punika mawinan, paiketan dane medalang selah pamargi tur inovasi sane mapatitis Gema Sadia Bisa utawi Gerakan Masyarakat Sadar Donor Darah Berbasis Desa. Dayu Swasrina, Bali Post.